Sayemo asomo gavana bwe county ya Kisii yumene kaine una Paul Simbarati so kirena gokwanira okorobekano gukwana gatigori tukore igoro kwerirete obosaria ase county ya Kisii n'abantu abangotigura chingo machintindi gokwana nabarikia mangana chinga kiatadira bali batigere tuchinge ngoma chintindi ase nyagitari ya KTRH na kubakanira ebiri ya nyagitari ni goboigo omugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati atebabuna onde bwensi orachi kunyoreka neri gosori okorobosaria kubwatekana korobekana nigarache koimokelewa egetambokera moneri chiko. His Excellency has already highlighted, we received a total of 30 patients. Out of those 30, by yesterday 8 were treated and allowed home. 22 landed in the wards. Most of them are stable. 2 out of 22 are scheduled for theater today for various injuries suffered. 2 out of the 22 have obvious gunshots and scheduled for theater. We received 1 brought in dead out of gunshot injuries. Moving forward through His Excellency, and he has already highlighted that, would wish to really engage our community members to respect hospital compounds, to respect hospital entrances and exits, to respect healthcare workers, and also to respect ambulances. Abantu baito bonse sibale. Amandamano akorekanete iga igo song. Amandamano to expectati abe ya amani. Amandamano amaya abantu abana bakora kugenzi banyale go tuyimoke kurukonyora abantu barayire. Amangana aliko nyato kwana mbona abana bali banyaleta tukabanyana ande twato batenga ki mbiya muno aso kunyaleta umuchando munene oyoro beiroro no linga emekora emenge yanyali tokosoa ase amanda manali ekamanya ko bosali amali abantu obuibo gakolekana n'abasikali baligererete liboli nkuboli abasikali n'omwenge asa abaibya ekera mpaka kiduka kibire n'omwalenge ebibago binge byakiteka ikabusongo mbiri bya busongoga ebyarwe tesco gocha kurwana aba enda etote abaye ntuligo kiwanchirana muntu onde bwensi kebago kinde gyons goso asa abana baliyekera bakora amandamano aliyekera mwakorere ndayitemba sabe mwensi karwa wakorere irana seinonka onye wotayite kuiba ayo muibi genda ibira nyoko goseiso diakoje kuibira abantu nabaro bakorere umuki aige town kubeke byashara bya umuntu kon kinye ne umuntu kon amatok inki okumuibira ndayitemsabe abantu amento aiga narolira abantu 30 bakitinya kitaliga abaleba umiyeta abandi bagakwa amasasi abandi bagakwa kinungu abandi bakabutoro n'amabati abantu 22 no bali eward abantu 5 mbatige tubakagendanga abantu babere nkogenda bali tieta lero mongnoyomo olenge obwatraneti chiwiki 36 oino mongno isire konyoro omwana nage no alema tokumusabira ngabwene bwana na rolire bonse no montoyo monere na select obuguma bwayo engote abanga abasikali baito inwaba gusimwezi mumayete nini murale ndi account yenu tali basikali baraki kole ndi account ye kurushiko ekera abasikali barenga abayibiga bunchali abande bayimugete bateba yayisanire bagaseli abayibi kumugende tamandamano ino nyakole no mulema abana bali bakora amandamano n'abana abake n'abana bali abakekera mu gukora amandamano manyani ngumule nere lakini eskisi igaiga toiwana nabara igaiga wodi chonsi kigete town toiwana ne ukorora tulinga kyo mulembo ukwire naga endo kyo mwelyo bali bonse baumiyete bali basiriti amali apo enta gitote banga pole ntoku mayanga kitora abakonye lakini ntokuane especially abangina bali
ebintu byabo byasalete muno aige etown kubwatekana no korobekano kuko aberego ko yene kigwa